Zastupnice osrdnaja, Mati Gospoda Višnjego, za vse moliš i Sina Tvojego, Hrista, Boga našego, i vsem tvoriš i spastisja. V državni Tvoj pokrov pribegajoš Ti. Всех нас заступи, о Госпоже, Царице и Владычице, и же в напастях и скорбях, и в болезнях обременених грехи многими, предстоящих и молящихся Тебе, умиленною душею и сокрушенным сердцем, пред пречистым Твоим образом со слезами и невозвратно надеждуем штихнатья, избавления всех зол, всех болезная дарой, и вся спаси, Богородице Дево, Ты боеси божественный покров рабом Твоим. Zastupnice usrdna, Majko na Всевишния Бог, Ти молиш за всички Твоя Син и наш Бог, и правиш всички да се спасят под Твоя царствен покров. Застъпи се за всички ни, Госпоже, Царице и Владичице, които в беди, скърби и болести, обременени с много грехове, предстоим и се молим с умилена душа и съкрушено сърце, с сълзи пред пречистия Твой образ, имащи непоколебима надежда в Теб, наше избавление от всички злини. Дари полезното за всеки и спаси всички, Богородице Дево. Ти си божествен покров за Твоите раби. Амин.